Hello, loite ho, welcome back to another video. Tuni hin ina ngal lal jing u Chinese Kung Fu comedy a khat, Kung Fu Hustle kiti Stephen Chow in atho hi ihin sei diu ahi. Ipi hile thusim isei pat masang uvin, hiche channel Lenpu Chongloi The Storyteller la hi amasapen a hung lut nahile, channel hi like, subscribe bol ding jong ikitem uve. Ahile thusim chu sei pan tau hite. Athusim hung kipat pat chun upa gunda khat hi akimun, ama hi police station a kisen jah a, police ho chu athemmona bei hilai vo ta vo a, anop nop a abol a, atha jong aumsah ahi. Chujou chun upa gunda pa chu ajinu toh ahung potdoh le, muntin chu athip jeng tan, thilsoh gimnei tah um ding kona thip ho abang jeng tan ahi. Ahile chupet a chun aga kihei in ahile, vo kara, vannoi in agin, Heicha gang, ex gang te chu dimset in ahung kijot jeng tauvin, ama lang chu ahin jon tauve. Heicha khat ahin sep uvin ahile, hiche upa pa chu ajam pet tah chun akeng asep tan jengin, ajam thei tapon, akile lhu jeng tan ahi. Chuphat chun Heicha gang lamkai pa koma chun kabolkhel na jouse nei ngaidam in tin ngaidam athum tan ahi. Ahinla, Heicha gang lamkai pa chun, gamkai khat a humpi ni um theilou nahet lou ham tin aheicha chun, ngaidam e ti athum vang chun, angaidam jou tapon. Aheicha chun kichepnan atulih jeng tan ahi. Hiche kithana thilsoh chu police gate mai laitah a soh ahin, ahinla police ho chun imacha abol ngam pouve. Ajeh chu akichat nau hin, chuna chung chuna sum jong aga pe kit nau le imacha bol ngam louva adeidei. Hiche Heicha gang ho chun akibol dan u ahitai. Hiche jousena chun thinglhang kho khat hi akimun ahi. Amaho kho chu mi vaicha tamin, chuchun boina jong aumpon, gentheina aum vang chun nomtah in acheng uvin akhosa uve. Ahinla hiche khoa haosapi chu mi gimnei tah khat in ama hi apoh le lunga ham a oi ngaida ma um hin, in bhara akhomite ho koma aga suh ji hin in a um man u chu. Hitichun ama o ngai tilou chu boina dang atoh pouve. Chule amanu hi abosat in alung atilou ni le ajipa jong hi abolchah jeng ahi. Nikhat ni hi bol ding helou, agong agong khat le athao athao khat loi chani hi khosunga chun kiphaosah tah in ahung vahlut lhon tan ahi. Chule khomi hon koi nahi hon ham tin adong in ahile amani jong vannoi in akichat agin Sehcha gang ho chu kei hon hi ahat hat hung uvin tin akouvin akidelpi got lhon in ahile, khosunga mi ho chu koimacha jou kit lhon pon. Chuphat chun inneipi haosapi chu ahung kum lhan, koi nahim tin kichil lhon in tin pasal agongpa chu beng kit in ahung beng tan ahi. Chuphat chun Lelen chun bombula chu ahal in akhut a achoi in, nangho loi nei noiseu, kaloi ho Heicha gang ho chu kakou dei tai tin anung langa chun asep tan ahi. Ama chun gapthi bol a hiche loi khu chu kichat sai deidei kilah ding atin, ahinla gapthi bol chu anung lang chu aga ve tah ban ahile anung langa chun lukhu henu na hung kitung khat aumin, amaho chu ex gang, Heicha gang ho tahtah chu ahung hitauvin ahi. Heicha gang lamkai pa chun tua chu koi sei ham tin adong in ahile, Lelen in jong nupinu chu ahin koden tan ahi. Chuphat chun Heicha gang ho jong nupinu kom lang chu ahung kijot tauvin ahile, ahung pet tou chun van lang ahung thim tha jengin, nupinu amu phat chun kicha val in kolphe speed in alhai in insunga akijam lut tai. Ahinla mipi lah a gong kengkeng khat chun, nangho loi Sehcha gang ho hi kakichat khat cha najao pouve, atin asei tan ahi. Chuphat chun Heicha lamkai pa chun anung langa Heicha pu chu ahin kilah roh in tuhlih ding ati pai tan ahi. Ahinla hitia tuhlih got pet laitah chun mu ahung thim lhah jengin, chupet tah chun oging lang nu chu aga nung vet uvin ahile, anung langa chun hiche lamkai pa joh chu dustbin sunga ana lenlut chu amu tauvin ahi. Flare gun chu akap uvin kithopina chu athum tauvin ahile, hiche ex gang simi jat chu ahung kitol phei kit tauvin ahi. Chuphat chun khomipi ho chu banei chan a chun lhu uvin, Heicha khat toh anom beh uvin, tua lamkai pa hin khen lhu chu koi pen nahi uvem, nahung kiphun diu ahi tin order lha den tauvin ahi. Iham tia somvei kah nahung kiphun lou ngei ngei u le tin, amasanga nu nao chapang, anu chahon a umtoupi chu thao achop den uvin, ahingsan a hal lih dingin, hitichun thao achop den tauvin ahi. Khat ni thum tin 10 chan asim uvin ahile, koima chu mipi lah a hung kiphong ding chu aum tapon ahi. Chuphat chun ex gang lamkai pa jong lighter chu numei teni chunga chun alelut den tan ahile, alhun ding kon cha chun pasal khat pa chun ahung man tan ahi. Kei kahi abol chu tin ahung kiphong tai. Chuphat chun ex gang lamkai pa chun, ipi nakingapchat na kathilbol u nahung suhset ham? Bolchah tau tin aloi ho chu asol tan ahile, kung fu na thim kei in banei chan hiche Heicha gang ho chu apeh thang jeng tan ahi. Ahinla jolou phat chun aloipa ponkhui pang chu ahung chomlut tan, ban eichan, Choloi chu avoh ho kit tan ahi. Thal ahin kichoi doh le aloi tui dom pa mol ahin kichoi in Choloi chu ban eichan jep kit tan ahile kung fu them thei le uvin amaho thum chu kung fu master nahi dan u ahitai. Hiti chun amaho chun sehcha geng ho chu jep kit in ajep uvin ahile khat ho chu ajam tauve. Ajan hin sehcha geng lamkai pa chu alunghang lheh jengin. Hiti chun U langa thaopa le Lelen, amani loichai a chu tunai kithoh u ahi tin aman tauvin. Amani chu tha dingin ahen tauvin ahi. Aheichau chun ahin sep tan ahile, ase alhun masangin Lelen chu akichom lha jelin, akihuhdoh tan ahi. Gangchal a kihuhdoh thei chu aveuvin ahile, sehcha geng ho chu alungdong lheh tauvin. Are, nang ipi nabol thu e natah a? Chea nakihuhdoh jouvin talent nanei bou hila tile, Lelen jong chu hichea boldoh man chun akihet kit pon ahi. Chuphat chun najou natah ham vekit ute tin aloipa chu nagahuhdoh kit ding ahi tin, khat ho chun heicha chun ahin sep kit tauvin ahi. Hinla, ase khah masangin akihuhdoh thotho kit lhon tai. Thil umchan chu lamkai pa chun aven ahile lungdong in tija tan ahi. Nangni hoiya pat nahung kipan, eihon a boltheina nasatah nei hon ham tin adong tan ahile, amani chun boltheina mala siki jong nanei hon pon. Hiti chun alamkai pa thusei jong chu asuhsan adonbut hon pon ahile, alamkai pan nangni mi bolthei tah a ding ham kati le, jero kikang gep joh chu nei hon e tin, kiche hon tan tin ahin soldoh hon tai. Jan in mi thaopa chun aloipa Lelen koma chun, Bai, tunia chun agang tave, iti nabol a nahuhdoh thei ham, ahiloule nang hi guhthima kung fu nathip khat nahi tin lungthim tah in adong tan ahile, aloipa Lelen jong, Bai, thusim khat nahin seipeh inge. Kaneo lai lampia kavale le kung fu master khat hin guhthim in eikou kajan. Kei jong ipi ham tin kadong in ahile, kung fu nathip nom am? Kung fu nathip nom le hiche lekha, Buddha lekha hi simin lang a style hoi kijil le chun kung fu nathip ding ahi tin asei phat chu kei jong kasumbom kajep keh in, kanei jouse kapen hiche lekha chu kakichoh in kasimin, Buddha kung fu step ho chu kajil in ahi tin asei in ahi. Ahile hiche kung fu nasatah a kajil laitah chun nikhat hi kaloinu hi miphalou hon, chapang hon ana man uvin, hiti chun amithai ho hin alahpeh got uvin ahi. Hiche pettah kato phat chun kei jong kalhailut jel in bol hih uvin tin kung fu thip hon ho chu kaso den in, Choloi chu kabol den in ahile, amaho nat lam mama kei joh chu vo kit in eivo uvin, neh kit in kanen. Hiche ka kung fu jil ho chu in totnopna neinei uvin, kichepna neinei uvin. Hiti chun khatnu toh chun jachat tah in hilai mun a chun kakitung den hon tai tin asei in ahi. Chujou chun hiche jero kikang gep teni chu dukan khat a nungah pao theilou nu koma chu neh thei a kihuh kit hon in, gari chunga toudoh hon in, numeinu chu akidelsah hon in, adel phah lou chu ave hon in, anuisat hon in, anui lih lih kit hon in ahi. Chujou chun kung fu them tah, ahivanga guitar toh kikhen theilou loicha ni chu akimun. Amani chu ex gang, heicha gang ho chun ahin invite dan u ahi. Amani chu mi that dinga hi hiche ex gang, heicha gang ho chun adeh a nikhat nia kidelpiu mi vaicha ho khoa kung fu them ho thum chu that dinga atha popo le sum ijat khat pe dinga hi contract aga sign dan u ahitai. Hiti chun amani jong hung hon tan ahi. Hiti chun mi vaicha te khoa chun hung lut hon tan ahile, kung fu them pa chun akitoh hon tan ahi. Kung fu them pa chun ahepon imacha, hinla ginmona nasatah khat vang anei tai. Ahung hung le lampi a chun thil jouse chu chema kisat tan bang hon tan jat jat jengin, aga kinunghei in ahile ama chu alol chem khat in avat tan jeng tan ahile, hilai mun a chun athi tai. Abana pon khuipa hin apon avet lele pettah hin hiche mi phalou pa chu ahung lut kit tan ahi. Ahung kihousa lah hon tan ahile, ahung kidel pei hon tan. Tichun polang geiya ahung kijep to jeng hon tan ahi. Pon khui kung fu master pa jong apao jouse hin jangin manchah in kilahdoh tan ahi. Langkhat langa Chinese music guitar choi teni jong chun a guitar chu ahin peh hon tan ahile, chem toh ahung leng tha jeng kit tai. Aloipa molchoi pa chu ahung lenglut tan ahile, hiche guitar, Chinese guitar peh teni chun kitham ding um tauvin, akijep touvin, Chinese guitar a chu chem toh leng pum in sai hon in, khat teni jong kidal dal hon in ahile, akidal jou hon tapon, achaina hiche teni chu chem thi le nai toh kisukha pumpum chun thi dingin alum hon tan ahi. Ahile chupet a chun ahaosapu chu ahung lenglha tan ahi. Hiche mi phalou teni chu vo kit in ahung vo tan ahi. Adan chu ama chu kung fu them tah khat ahi kit dan ahitai. A inneipi haosapi jong chu ahung lenglha in, mi phalou teni thilbol chu osang tah in ahin sen tan ahile, o chu hat val behseh in, khat teni chu alhoh karah jeng tan ahi. Chujou chun haosapi le haosapu jaona na akisukha teni chu ajan tauvin ahi, khomipi te ho chu akihoulim uvin. Ahipoi, hiche gang ho hin ipi lom lom isuhkhel uva ahibang a eiho chunga hi chatse tam tin lungdon tah in aum tauve. Chujou sina chun Jero kikang gep teni loicha jong chu agilkel kit lhon phat in, nungah aham theilou nu dukan bol lang chu athim vet kei kit lhon tan ahi. Hitichun chemcha neo akichoi in gapthi abol den in nungah nu sum jouse chu alahpeh kit tan ahi. Ahinla numeinu chu imacha ana lethuh pon, mithai aneo laiya pasal pan ana huhdoh petna a, akichoi chu akichoi den nalai in pasal pa chu avetsah nalai in ahi. Numeinu chun lungsetna vetsahna apeh ahin mithai chu, ahinla pasal pa chun "I don't care" tin mithai chu abeng keh jeng tan ahi. Hitia boilhah lam laitah chun hiche gang ho chu ahung uvin, Lele in Jero kikang gep chu ahung puidoh tauvin ahi. Hiche gang lamkai pan jong kasei nangai le sum tamtah nadei jat jat kapeh ding ati tan ahi. Chuphat chun Lele in Jero kikang gep jong sum muna ding ahi phot le neipe tang o tin asei tan. Chuphat chun jail lentah khat agim a gimnei khat na hi, tehse gunda khat hi, kung fu themtah khat hi gahuhdoh dingin asol tan ahi. Chuphat chun Jero kikang gep in jong hiche kung fu master pa chu jail a etna thah pettah kisan chu ahin gudoh tan. Hitichun ex gang ho masanga chun atousah tauvin ahi. Hiche kung fu master tehse pupa chu mi gimnei tah khat ahi kit in slipper jong hi akenga ache tho leu ahi. Ex gang lamkai pa chun, "Tehse pu, nang hi kung fu them pa chu nahi mong mong hinam? Nalim hi kung fu them ding mong mong toh nakilou hi, ahiloule mi chom khat nahi ngam ham?" tin lungdong tah in aum tauve. Ahinla akom chekhat na pistol akap val le meichang chu akhut jungten hin aman jeng tan ahile, chuphat chun sehcha gang ho chun ahi mong mong nai ti chu ahin tahsan tauvin ahi. Tehse pupa jong slipper chu ahin kisin, tol chu khatvei lho purah jeng tan ahile, hotel sung chu keh ni akiso jeng tai. Thil jouse chu hiche gang ho chun amu pan uvin atija lheh jeng tauvin ahi. Tehse pupa jong ahung chomdoh in ahile, masang laitah chun haosapi le haosapu chu ex gang te ho vo dinga hung chu, phula dinga hung chu akimu tan, toukhom tauvin ahi. Hiche gang pan, "Pi boi, nahung ana?" tin asei in ahile, haosapi jong anung langa pung lentah chu ahin choi in, "Hiche hun a thipung ahin, nang katha jou tin chu khetpeh dinga kahin choi a, gift tobanga kahin choi a," ati tan ahi. Hiche gang pan lunghang val behseh in tehse pupa koma chu bolchah in ati tan ahi. Ahile hitichun kidel jong kipan jeng tan ahile, kidelna nasatah chu achelha tan ahi. Agangthei val uvin slow motion nge akap tauvin akidel nau chu. Khat teni haosapi le haosapu iti kithoa tehse pupa chu dungjep vaijep akibol vang chun ajou pon, khat pan tehse pupan kichepna anei kit tho lhon tan ahi. Haosapi in jong opoh leng lung ahin sen kit tan ahile, power ahin bol chun muntin chu athang jeng tan ahi. Ahile tehse pupa chun ajou kit in, chuphat chun haosapi le haosapu chun bel chu ahin ladoh lhon in, bel pum chun ultimate power opi leng lung in ahung peng kit tan ahile, haosapi chu muntin chu akithe thang jeng tan, in jong chu cyclone asuh liu jeng in ahi. Ahile hiche kisan chun tehse pu chu ahat mong mong in adeo kit pon, hitichun ahung kidelpi thotho in ahi. Chupet tah chun Jero kikang gep jong chu hoilouvin ahung vahlut kit tai. Ex gang pa jong chen lang haosapi le haosapu gajep lih in tupet tah hon chance tin asol tan ahi. Jero kikang gep jong ahung toi phei phei in haosapi le haosapu mala tehse pupa luchang laitah, devil tah chu ajep tan ahile, lunghang val behseh in haosapi le haosapu chu aleh mang in, Jero kikang gep chu aman in, oipu laitah khatvei suh tin asun, tol toh akhet lut tha tan ahi. Hitia chu tol toh lhomat dinga agot laitah chun, hiche haosapi le haosapu chu gangchel in hiche Jero kikang gep chu apu lhon in ajampi lhon tan ahi. Haosapi le haosapu chun Jero kikang gep chu phaten pon in achonchah kheh lhon in ana lai jouse chu tomdam ding ati lhon tan ahi. Chule hiche hung khah doh doh le ama hi mi chom tobang a athahat ding kung fu jong them mong mong ding tai ti lou tah in aben tha lhon ahi. Ajing in asei ma bang chun ex gang ho chu pasal pa vo ding ahung tauvin ahile, pasal pa jong ana hat tan, akidel khop seh nauvin tol jep vai jep athon. Sehcha gang ho chu guju bung in abahsah jeng tan ahi. Alamkai pa toh chun ahung kidel tan, alamkai pa jong chu ahat lheh jeng in, Upho style a pang ahin ama hi. Khat pa hi Buddha style a pang ahin. Hichu kidel lhon in vanthamjol gei hin aleh mang tan ahile, vanthamjol a pat in hiche Jero kikang gep chun Buddha power ahin kilah in, Buddha khut phang power chu ahung len suh lang in abol tan ahile, akhut na chun mei akong leu jeng in, hitichun Upho bet le del pa chu ason den tan ahile, tol lhang a chun khut phang lim sem hin a-op den jeng tan ahi. Adan chu Jero kikang gep hi, Jero kikang gep nahi talouvin, Buddha power lou ana nei dan ahitai. Band leader pa chu anga dih pon ahung lhai kit in guhthim a voh ding agot vang chun a Buddha pam chu ason den kit in ahile, anung lang in kisan ahom liu jeng tan ahile. Hitia power ahat val pa chun tehsepu, tehse gunda pa chu ngaidam akithum jeng tan, pasal pa masanga chun abohkhup jeng tan ahi. Phat chomkhat louvin Zero kikang gep teni jong chun ahou kit tan ahi. Numeinu chu hapao theilou a thil joh nu chu ahung phei in ahile, pasal pa amu mu chun aga lhaidoh jel in ama koma chun aneo lai a mithai kavei a peh a suhkeh chu aga thum kit tan ahi. Chupet a chun pasal pa alungsetna thu a chu asei tan ahile, numeinu jong anom tan. Hichun akituh lhonin dukan sunga chun avah lut lhonin thusim jong chu ahung kichai tan ahi.